E ora ei. Anto, huntu ku esei, promé ku yega na desishon hopi bia ta wak e rapòrtnan di sikólogo, rapòrtnan sikiátriko. Anto den e kaso aki spesífikamente e hóben aki, segun e rapòrtnan, ta responsabel pa su aktonan. Keme e no tin un un laga nos bisa un retraso mental, e no tin stornisnan ku por bisa ku el a hasiele sin pensa na manera di papia. Sí, den hopi kaso penal ta tin algun rapòrt ku ta bai over di e persona di e sospechoso, entre otro rapòrt di reklasering pa wak su situashon soshal, su situashon di famia, kon e ta biba, su trabou, entrada, anto kon lo por yuda un persona den futuro pa e no hasi algu asina mas. Pero tambe tin manera Iva ta bisa korektamente rapòrt di sikólogo i rapòrt di sikiater. I básikamente hopi biaha ta wak dos kos den e rapòrtnan ei. E residiva kans pues si un hende por bai hasi algu asina den futuro atrobe, anto tambe loke Iva ta bisa si e ta toerekeningsvatbaar, ku e ta responsabel pa su echo. Por pasa ku un hende tin asina tantu problema den su kabes den sentido médiko. Ku e no ta responsabel pa su aktonan. Esei no tabata un ròl den e kaso aki, pero si e parti ku na momento ku bo bisa tin noodweer ekses, ku bo bai defendé bo mes, anto dor di e emoshon ku bo haña bo bai muchu leu den bo defensa, e ora ei si mester splika un tiki mas tantu ta kiko bo tabata sinti presis e ora ei i un sikiatra òf sikólogo por duna mas informashon tokante esei tambe. Anto huntu ku tur e rapòrtnan ei, Korte ta yega na un desishon. Sí, sigur e rapòrtnan di e persona di e sospechoso, pero tambe su dokumentashon. Korte ta wak semper si un hende tin sentensia di den pasado, si ta un hende ku ta kometé echonan kastigabel repetidamente, ta kosnan ku bo ta tene kuenta kuné. Pa loke ta trata e otro un kaso di e mucha hòmber hulandes ku a, nos ta kòrda, a dal dos hende ku tabata traha kant di kaya, tur dos a fayesé hopi kruel. Tambe esei hopi hende ta bisa dikon e sí no a kai aña kastigu di prizòn. Sí, ta bon pa splika esei. Esaki ta un kaso di tráfiko. Na momento ku nos ta partisipá den tráfiko, semper algu por pasa. Tantu na momento ku bo ta tene bo mes presis na tur regla di tráfiko, un aksidente por pasa i tin bia bo ta hasi fout den tráfiko i esei por kondusí na aksidente tambe. Por ehèmpel, si un hende ta kore outo muchu duru òf si un hende a usa alkohòl bai kore outo òf a pone fever, tipo di kosnan asina. Anto tin bia lamentablemente tin konsekuenshanan fatal ku hendenan ta pèrdè nan bida. Hopi bia bo ta tende e término dood door schuld den tráfiko pasobra den por lo general bou di sirkunstanshanan normal un hende no tin no ta mata un hende pa malu den tráfiko. Si no ta ku bo tin un problema ku un hende bo ta bai kore su tras ku bo outo anto Ba manda outo riba dje. Ora si bo tin intencion di mata un hende pasobra bo ta usa e outo como arma e ori. Den e caso nan normal bo por a haña dood door schuld, anto dood door schuld, dus un hende a muri pa bo falta, mester tin cumpli cu exigencianan hopi alto. Bo e fayo cu bo haci mester ta hopi grandi. Anto tin bia no un fayo so pero diferente fayo tras di otro. Den e kaso aki e mucha hòmber tabata kore su outo riba Schottegatweg manera nos tur sa i nèt den e bògt ei el a ña konfrontá ku un situashon desviante di tráfiko ku un bòrchi ku ta bisa ku bo tin kore kuarenta kilometer pa ora. To algun pion el a dobla den e bògt i top'é ku e situashon. El a spanta, el a kita na man drechi ku e konsekuenshanan fatal hopi hopi lamentabel. Anto bo ta komprondé e sintimentu di hopi hende, pero ora korte evaluá e kaso, korte ta bisa, ya, ki fout e mucha hòmber aki hasi presis. Anto ora bo bai wak, normalmente bo no tin mag di kore mas ku ochenta kilometro pa ora einan. M'a bisa wori ku tabatin un bòrchi di palu riba kaminda ku tin pone kuarenta kilometer pa ora ta e velosidat máksimo. Di esei e doshé ta saka afó ku e manera ku e bòrchi ei tabata poné ku e pionnan nan tabata riba un distansha asina kòrtiku ku e no ta kumpli ku eksigensha. Pues p'e mucha hòmber no por konta ku e máksimo tabata 40 kilometer pa ora. Sí, e máksimo ta 80 kilometer pa ora, pero el a kore mas duru ku esei. El a kore minimal banda di 90 nai, anto kisas banda di 100 nai, esei ta nifiká 20 kilometer pa ora mas duru ku e tabatin mag di kore einan. Esei tabata su fayo. Anto e fayo ei den e sirkunstanshanan ei, korte di promé instansha ta bisa, no ta sufisiente pa bisa ku su falta tabata asina grandi ku bo ta bisa ku ta e ta dor di su falta dus hurídikamente dood door schuld. Pero si korte ta proba un akusashon mas leve ku ta ku el a kousa peliger riba kaya a base di e mesun kosnan. So tambe ta asina ku si e tabata kore 80 kilometer pa ora máksimo, ekspertonan ta bisa ku den e bògt ei le por a wanta e outo na tempu. Pero esei no ta sufisiente pa bisa ku ta pa su falta hurídikamente e hendenan aki a pèrdè nan bida, lamentablemente. Anto esei a pone ku un akusashon mas leve a wòrdu probá i korte ta imponé un kastigu di trabou e ora ei di 240 ora, si mi no ta ekiboká. Mi tin un otro kaso mas ku tambe a hala hopi atenshon, ta e kaso kaminda e meneer ku nan a haña den awa na Playa Canoa, el a wòrdu, fiskal a pidi un demanda un tiki mas abou pa un di e sospechosonan, anto den e kaso di sentensia e wes a pidi mas haltu. Hopi hende a puntra kon bin e e oumento. Sí, esei. Por splika en breve mas o menos. Sí, esei por splika den e kaso ei fiskal no a haña probá ku e sospechoso en kuestion mes huntu ku e otro sospechoso a hasi algu ku a kondusí na morto di e víktima. Esei ta unu, pero si fiskal a haña probá ku e sospechoso en kuestion huntu ku e otro sospechoso a intentá na pone un fin na e meneer su bida. Anto esei ta un diferensha ku e echo a terminá, ku el a kulminá òf ku el a keda na un intento. E fiskal su opinion tabata ku ta un intento, ku bo no por tene e meneer responsabel pa e morto riba su mes, pero si bou di sierto sirkunstanshanan pa intento, pasobra segun fiskal e sospechoso huntu ku e otro sospechoso lo a choka e meneer, anto pone un kusinchi riba su kara, pero e no a fayesé na e momento ei. E korte a yega na un otro evaluashon a base di e dokumentashon ku korte ta bisa kontrali na fiskal. Ku si tin prueba ku e sospechoso aki si a kontribuí huntu ku e otro sospechoso pa nan aktonan yega na morto di e víktima. Anto na momentu ku korte bisa den e kaso aki ku huntu i den union nan a mata e víktima, e ora ei loke ta yama strafmaat, e kastigu, Ta un kastigu mas altu ku lokual fiskal a pidi, en prinsipe. So e kastigu di fiskal tabata seis aña basá riba intento. Anto korte a yega na un delitu ku a kulminá. Anto ora bo ta yega na un kastigu mas altu. Bo por yega na un kastigu mas altu, den e kaso spesífiko aki, korte a yega na un kastigu mas altu ku esei. Ok. Sigmar, mi ta kere ku mas kla bo no por a splika esaki. Nos ta spera ku e hendenan ku ta wak, ku ta vòlg e tipo di kasonan aki, ku hopi bia no ta sentá den sala pa nan por komprondé kon e ta bai. Mi ta spera ku awor sí nan tin un bista mas o ménos kon esei ta bai. Anto nos ta bisa ku den futuro ora tin tipo di kasonan ku a laga nos bisa shòk komunidat ku e hendenan no ta komprondé, e mi sa ku libremente nos por aserká bo. Pa bo por duna detayadamente ya e pueblo ku ta biba ifó, ku no por yega kinan òf ku no sa kon e prosedura ta bai, por splika kiko ta e motibu ku boso a yega na e kastigu. Nos ke manda bo hopi danki, anto nos ta spera ku bo sigui hasi e bon trabou. Sí, na òrdu i semper un plaser.